Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша ишәыднагалоит арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа». Абзиара шәымаз акыр иаԥсоу аҩызцәа, Амзараҿы март 15, 2023-тәи ашықәс. Иахьа 91 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа. Ари арыцхә инамаданы, уажәы ишәыдаагалоит шықәсқәак раԥхьа ианҵаз схатәы архив аҟынтә ашәҟәыҩҩы иҿцәажәара. Алықьса Ноча-иԥа, иҟалап ари маҷк ауаа ргәы кыдызххьоу зҵааразар, аха шәара шәҟынтәи исаҳар сҭахуп абри азҵаара аҭак. Ишԥажәбои аԥсуа бызшәа апроблема аӡбашьа амҩақәа? Изыҟаҳҵо сыздырам. Ҳбызшәа аҭыԥ аҟны инаагароуп. Бызшәа ҳареи уи еиҳау егьҳамаӡам. Ауаҩы иҩныҵҟа, абызшәа ззымдыруагьы иҩныҵҟа ачымазара еиԥш иҭоуп. Еиҭа ауаҩы ибжа аҵанакуеит абызшәа, убри аҟара аҵанакуеит. Ҳбызшәа цәыргар, ҳҳәынҭқар аҟны аус ауа, ҳҳәап, уажәы апарламент макьана азыҳәан ҩынтә аурысшәала иҟарҵозар, знык аԥсышәала иҟарҵоит, убыс иалаган, нас ишнеи-шнеиуа, аурыс аԥсшәахьы ииаргоит, изиарымгари? Аиҭагацәа ҟарҵааит апарламент аҽакы алалозар, даргьы ирҵаа. Уаҩҵас ҳазыҟалар, ҳбызшәа аҳәынҭқарра усгьы алоубо. Убысҟаноуп аҳәынҭқарра анҳау, ҳара макьана аҳәынҭқарра ҳамаӡам. Ҳбызшәа ишьны ҳадтәалоуп. Алықьса Ноча-иԥа, анаҩстәи сызҵаара абас иҟоуп. Иаҳҳәа-иааӡа, ҳажәлар рыҩныҵҟа зны-зынла иануԥыло ыҟоуп еиуеиԥшым негативтә цәырҵрақәа, мыцхәы аҽыԥсаҟьара, аҽеиҩшара, партиала, жәлала, раионла зҳәаз еиԥш, иахышәҳәаауазеи шәара уи? Ауаԥсқәа, дигорцы ҳәа иҟоуп, урҭ ани даҽа раионк иатәу вообще ауаԥсцәа ирыԥхьаӡаӡом. Ҳара ҳҟынгьы абас раионла еилыхра ауп, иудыруеит хәыҷык. Аха уиаҟара инамагьым, аха иаҳхаагартә иҟаҳҵароуп. Аус аауроуп убри аҟны. Абри аиҵашьыцра гмыга, ауаа ҭаацәа бааԥс ирылоу, убри зны ианыҟоу ыҟоуп, егьи уи ажәлар быжьнахуеит рыҩныҵҟала, ихәарҭам, амни иаҳа-еиҳа аус аҟны, иаҳа аус аҟны изеидгылом, рымчгьы иҩнашоит, егьиуеит. Уи ҳалоуп, уи зегьы ирылоуп, аҳәап, аурысцәагьы ирылам џьушьом, аха ижәлар дууп ирылаӡуеит. Иужани, са исымдыруеи уа, Аҟәбан аказакцәа аԥшьа ҳаурысқәоуп ҳәа рхы рыԥхьаӡаӡом. Ҳаҟынгьы ус иҟоуп, аха ҳмаҷуп. Убри еилкааны, егьин абас ҳбызшәа аҭыԥ ианықәла, аҳәынҭқарра ҳамоуп ҳара. Ҳахаан ҳаагылазар, зегьы иҳалшоз ҳақәԥон, аҳәынҭқарра ҳамоуп. Убри еилызкаауа иаҳахароуп Аԥсны, зегьы-зегьы рзеилымкааргьы. Ажәлари аҳәынҭқарреи, абри азҵаара ҳаналацәажәо, иарбан иахьа ихадароу аҳәынҭқарра аҿиараҿы? Ҳзеиԥхыӡуаз ҟалеит, аҳәынҭқарра ҳамоуп. Ҳхацәазар, раԥхьа иргылан ҳабызшәа аҭыԥ аҟны инаагароуп. Уаҳа ԥсыхәа аӡам, аҳәынҭқарра абызшәа аҭахуп, иара абызшәала ицәажәароуп. Акәымзар ишнеи-шнеиуа, уара шәара шәызлацәажәо, шәа урысқәа ҳәа иҳазҵаауеит. Аурыс бызшәагьы аҭыԥ амоуп, акгьы аха раԥхьаҟа абарҭ аукраинцәа рызҵаара иахьагьы уахагьы шаҟа шықәса иҵагылои, ԥаса игылоу, рыбзшәоуп зегь ҟазҵо. Дара рыбызшәа амаҭәанны ирҳәоит акәымзар, аурысцәа аурыс бызшәоуп ирҳәо, Киев снеихьеит сара, Киев дара рыбызшәа зҳәо ус, адәахьы иубаӡом. Абни дара рбызшәа иадгылоу, абнахь иадгылоу, убырҭ ыҟами, убра официально ирҳәоит, Ажәлар ирҳәом. Дара рызҵаара рзыӡбом. Урҭ зегьы абызшәала иалагом. Рбызшәоуп зегь зхароу. Аҳәынҭқарра бызшәаны иҟарҵоит, аха ауаа аурысшәоуп ирҳәо. Реиҳараҩык аурысшәа рҳәоит. Уеизгьы-уеизгьы аӡәы инапы аанагӡаны гьины даҳԥырхагахогьы ҳаҟам. Ҳаҩныҵҟа ҳара убри еилкааны ҳҽаҳзырӷәӷәар, ҳбызшәа аҭыԥ аҟны инаагар, аҭагылазаашьа цәгьахом. Иаҭахызар, ҩ-харԥк имазар, аҳәынҭқар иаҭахызар, ахарԥқәа руакы инаганы иаиҭароуп. Макьана. Нас ҳара адгьыл бзиа ҳақәуп, зехьынџьара уаҩҵас ҳаҟалар, иҵегь ауаа рааӡар, ари адгьыл ҳныҟәнагартә иҟоуп. Зегь рыла, акурортқәа ҳзыҟаҵар. Ҳныҟәнагоит, ибзиангьы ҳныҟәнагоит, нас аҵеицәа бзиақәа аҵара змоу уажәыгь иҟоуп, иҵегьгьы иаҳау ҳаарааӡап, егьип, акы аҟны ҳнанагап. Алықьса Ноча-иԥа, иахьа шәыԥсҭазааратәи, шәырҿиаратәи мҩа шәанынаԥшыло, шәзыхьӡаз, шәызхьымӡаз уҳәа шәанрызхәыцуа, иарбан лкаақәоу иҟашәҵо? Сара ушьҭа даара ирацәаны иҟасҵашаз аамҭа снагеит ани сызҩа, насгьы ауаҩы иҽанеиҩишалак, ани аполитикахь даниаслак, са сполитик заҵәыҟьам, аиаша уҭахызар, изакәызаалак. Уара алитература зҳауеит, саргьы ак ҟасҵеит. Убригьы исҭахӡамзаргьы, аӡә дахцәажәаргьы сҭахуп. Аха, аиашаҵәҟьа уасҳәап, ну, ихцәажәогьы уаҩ дсыздырам, саргьы. Ауаҩы аџьабаа ибар, иџьабаагь хәыҷык ҳаҭыр ақәырҵароуп. Иаргьы ак шыҟаиҵах, ижәлар рыҟны хәыҷык иаргьы игәы иахәартә иҟалар иҭахуп, ҳәар иҭахымкәа. Иашаз ыҟан алитератураҟынгьы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит сара. Исылшоз уи иҵегьгьы ҟасҵон, иҵегь сгәы иҭақәаз ыҟан егьин, аха, ну, ажәабжьгьы акы азызуит, хәыҷык, ԥхьаҟа изга, ну, какой-то рассказ са стәык зҩит, егьит, романқәакгьы зҩит, ажәакала, публицистикакгьы, егьи, уагьы абарҭ иҳаҳаз. Ҳара иаҳхҭаагахьоу са сахьалахәым џьара ыҟаӡамкәа, џьара снаскьан, џьара сымгылеит. Убырҭ зегьы ирыцәгьаны џьара хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵеит. Уҳәар аҭахума, ирымбаӡазшәа иавсыргьы сҭахым. Уажә зны-зынла ус иҟоуп, уара. Иҟоу иалаҽырбоит. Уи акәӡам. Ҳара иҟаҳамҵац рацәоуп, убырҭ ҟаҵатәуп, ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа аҟны аус аауроуп. Иарбан иахьа зегь раасҭа шәара шәгәы иҵхо, уахи-ҽни шәзызхәыцуа, шәзеиԥхыӡуа? Ҳзеиԥхыӡуа убриоуп, раанӡа ишәысҳәахьоу еиԥш, абри аҳәынҭқарра ҳамоуп, ишьҭаҳхроуп. Макьана иҳамоуп ауп. Убри полноценным, урысшәала ирымҳәо, иҟаҳҵароуп. Уи ажәлар зегь раԥхьа игылоуп, аинтеллигенциагь раԥхьа игылоуп, зегьы-зегь раԥхьа игылоуп. Ажәакала, сара даара исҭахуп ҳаинтеллигенциа рызҳар иҵегь. Уажәыгьы ҳамоуп, ҳара ҳазлаҟаз ала хар ҳамаӡам, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, зегь шәыҟоуп. Иахьатәи аамҭагьы здыруа, апублицистикоума, ажурналистикоума, роума, убра аус аауроуп. Убра шаҟа ҳаҟало, ҳаинтеллигенциа шаҟа амчра уаҟа ҳҳәынҭқарра иоуеит, особенно ҳара. Ацәгьеи абзиеи аҟны ирҳәо акы аанаго иҟазароуп аинтеллигенциа. Ус иҟаларц азыҳәан иаргьы далаҟазароуп, иҳәартә дыҟазароуп, азин имазароуп. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи аколлективи рыхьӡала гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалоит Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа 91 шықәса ихыҵра. Изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи ақәранҵыра дуи. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, шәара шәазыӡырҩуан арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа».